صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Bu Eli manyuruh. Oh, persiapan menjelang 100 hari. Ado karambi. Yo, bia lo, bia lo, Bu. Wakatu banyak anggo ade. Yo. 3 bulan lah. 3 bulanan ya? Ya. Oh, keramik dulu lah ya. Loteng lah nak. Oh, berarti WC latif. WC-nya latif. Alun lah ya. Di ma aia dinaikan tu? Dari dap. Aia tu. Dari dap. Keramik sih nan alun lah ya. Keramik lah, tapi alun. Alun tapasang. Alun tapasang. Tukang bakarajo siang malam atau dipatambah siang? Bara urang tukang sadonyo tu? Di sini tukang ampek. Ampek urang. Pekerjanya? Barampek ya, salapan sadonyo ya. Oh, tanpa hari Minggu karajo tu? Tanpa hari Jumat. Oh, hari Jumat siang nyampe lai. Kami pun di Padang tu hari Jumat, nah, ndak ya karajo tu, hari Minggu baru karajo. Ha, ko samba randang nyo masak duda ko, ah. Tu manjalang 100 hari. Badagiang campua ya. Iyo. Ha. Ko dagiang kambiang, dagiang jawi ko dah. Sapi mano ya? Turun tangan lah kakeknyo lah ya. Tu, bantu urang dapua. Bara rabah jawi dah? Bara rabah jawi dah? Sikua ya. Pakai kambiang ya tadi, ndak? Ndak ya. Apo Eli anu sih samba mah. Spesial ya boleh. صلى الله.